North Western Parkup Pahar Range keparlo Hongthol Beat Office sai kachiklem kepangkre. Forest Beat Officer Hongthol Account Beat under Parkup Pahar Range North Western East Division achokomar atum amethang asai kachiklem ponpedet ajok arnivang Karbi Anglong arlong angtan kepapon longlok ke Hongthol Forest Beat Officer Birsing Ronghang Deputy Ranger kacherapdun kethedung kedokok ajoksi angtan papon long aret pusi cheroktok arat akoi pipon. Karbi Anglong lake Seranglong. Tangte lapuson ingnam raikom saikhi Deputy Ranger atum jongsi lapuson kanghu kanghi pulo tangte kevangji arni piplangji ma pusi rat atum ningriset. Karbi Anglong Autonomous Council pen revenue kelong ke-ongnei ke Forest Department ta isi lo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council thangnat amidu longpon pipinsi angtan kepapon long aret ke isi ningduk meme lapen manghu ta meme. Lasi lapuson aron re pen keklem abangphu aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum lang charidun pen ingsai ponvek nangji. Kali pute mo non aphi kevangji arni Karbi Anglong ha ingnam ruhup seta Karbi Anglong Autonomous Council pen thang ale kelongpon avedetji angring thethananpin. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Doctor Tuliram Ronghang akehai lapuson kechokche abangphu aphan kopi akangsai si piponji ma? Lake apor aphansi chonghong dinglo puta cheroktok arat atum ningjepon. Socheng Dhenta pen Joyson Terang, Daily Report, The Leading Side News. আচ্ছা, আপুনি ইয়াততো কিহৰ কাৰণে থাকি আছে? আপুনি ইয়াত ষ্টাফ নেকি? ষ্টাফ হয়, muster roll. Muster roll না? হয়। আচ্ছা, ইয়াত বিট অফিচাৰটো অহা নাই নেকি? বিট অফিচাৰ এতিয়া বৰ্তমান নাই অহা। কিমান দিন হ'ল অহা নাই? হ'ল চাৰিদিনমান। অঁ। আচ্ছা, নামটো কি আছে বিট অফিচাৰৰ নামটো? বীৰ সিং। বীৰ সিংটো? বীৰ সিং ৰংহাং। বীৰ সিং ৰংহাং। অঁ, এইকেইদিন ডিউটিয়ে অহা নাই না? নাই। আৰু ষ্টাফ কিমানজন আছে ইয়াত? ষ্টাফ ছজন আছে। অঁ, ছয়জনো নাই নেকি আজি? ছজন আৰু মই অকলে আছোঁ এতিয়া। সদায় অকলে থাকে নেকি? অঁ, এই মণ্টু টিমু বুলি কয়, আজি গৈছে। হয় নেকি? আৰু এইটো বাদ বাকীটো নাহে নেকি? বাদ বাকীটো অহা নাই এতিয়ালৈকে। অঁ। চলো। চলো। এইটোতো ক'ব নোৱাৰে নহয়, কোনটো হয়। হয় নেকি? কাৰ হয়? এইটো কাৰ হয়? কাৰ চলি আছে ইয়াত? এইবিলাকতো পোৱালি তাতে মানুহ আছে, আমিতো নাজানো নহয়। অঁ। এই চালান ক'ত আছে? তাতে মানুহ আছে। চালান আছে আপোনাৰ? চালান দেখুৱাচোন। চালানটোতো তাতেহে দিব। ক'ত? ক'ত? চালান সিহঁতি কেনেকৈ দিব? ফৰেষ্ট ষ্টাফ আছে নেকি? নাজানো এইবিলাক, আমিতো এইবিলাক নাজানো না। সদায়তো নিনিয়ে নেকি? সদায় নিনিয়ে না। এইটো আজিৰ পৰা ওলাইছেহে। নহয়, কোৱাৰীটো চলি আছেতো, নহয়, সদায় চালান নিদিয়ে নেকি? নাই, আজিতো মই ফাৰ্ষ্টে আহিছে না, মই ক'ব নোৱাৰে না। কেই টিপ মাৰিলে? এইটো এক টিপ গৈ আছে। কিন্তু চালান কথাটো কোৱা নাই ন? চালানটো এই তাতে দিব গৈছে। কাৰ নামত আছে? ইয়াতো নহয়, চালান কটা পাছতে মানে এইটো মালটো আচ্ছা, নাই, সিহঁতৰ Nomati constituency angkang jasemet Ahutuli Dang Ingti arong arat atum keduk kesung alamthe Karbi Anglong angkang mate kethe keding atum aphan pachiniji pura pherangke amei kepha. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlo Nagaon alongri adui ahoi along kedo arat jasemet Dang Ingti arong arat atum tovar pen danglok school ahem lo thanbang kave pen danglok lahai akesung kepho nangkok ajok pini pherangke amei kepha. Lasi Nomati constituency EM akehai Ritesh Enghi aphan nangrap vektha pusi sodak pen kehang padopon. Socheng Dhenta pen Joyson Terang, Daily Report, The Leading Side News. Nomati homosti lo dak ke. Nomati homosti di. Te nanglitum ladak kopilo keduk kesung, nanglitum akeduk kesung chethannon ik tha te. Nelitum akeduk kesung abang pute mane jonon nanglitum pachinilo non kevang adam la rasta abang lo ho. Rasta abang mane barikha dhulo pute, oh, la aber alom ante langtang lumpon saipo. Kevang adam ante osomar ta kosto pikpik la school kedam kevang he. Lasi ako la nelitum si me lason thakthak lo mane kedam kevang chehelat anta kosto pik ano mane. Lasi jo laso arasta aphan ajoine sar atum aphan ta nelitum aboi boi lo choningri do. Tame non ansi nangpale thekthela. Komat lo ante ladak a EM ke nanglitum, dak nanglitum kepahai dun a EM ke nangchihumri iklo ma alanglitum sitame? Oh, nangchihumri ke nangchihumri bom he. Ritesh Enghi sir lo. Ritesh Enghi sir. Te nanglitum aphan thangnat ta avarsai nangpipon ik-e ma nanglitum jitu kelongdun nangji apaipo nanglitum kipidun pen kelong nangji nane hemso tangho lapen ke nane JJM alang pen ne keron lapuson sitame non malom do, lasi nanglitum lahai sitame longdun ma longdundet le putangte? Lahai abang ke avelang, non ako ke jo thekpon longledet lang ke ante. Hemso pen ne ta long-un-e ma nanglitum? Hemso pen ne ta avelang non ako ke. Ave. Avepin amat lang. Avepin amat lang dei. Oh. Padui ta long-ik la. Ten, ante ne nanglitum ante pension pen ne longdun-ik ma longdunde, Orunodoi ta ho pension ta ho lahaihui nanglitum longdun ma long-ik ke? Banghini longbom. Inut banghini long-ik bom dei. Oh, Orunodoi abang ke. Oh, pension. Ilitum theklongle. Theklongle lang dei. Te nanglitum kopilo ante nanglitum kipuji ke ante nanglitum jitu la Sir Ritesh Enghi aphan nanglitum ahin pen pilo chiningriji kangtung ke? Kangtung ke nelitum tangte la tovar ghat kechehelat kekosto pen ajoine ke kipu kangtung kenangsot ke tovar pen iklo. Punon hemso pusitame alangli sir ke haidet pen ke hemso pusita idon beng sitame longle lang. Te nanglitum ahin pen tem abang ke nangpipon asonte pulo ke dei. Oh, nangpipon asonte pulo lasi. Alangliphan ta chiningri lo he nelitum lahaihui le nanglangpon thekthe pu alam iklo. Nanglangpon te pusi nelitum ke alangli Ritesh Enghi aphan ta chiningri lo. Labang ke Nagaon district border iklo dei ha. Iklo, aho. Labangso arong amen ke koson pu ik ha? Ahutuli Dang Ingti arong. Ahutuli Ingti arong. Dang dei. Ingti arong. Dang Ingti arong. Oh. Lalo. Te nangli ahin pen pine chiningri dunji ason do ma? Oh, neli ta lason iklo, mane rasta he osomar he. Kedam kevang kosto ong pu ajat lo. Te rasta le nangpipon te ning samjin ko pu ajat lo jadi. Lasi majok abangphu ta lasonsi pubomlo. Tovar ghat abangphu. Tovar le nangpame pisen. Tovar le nangpame pisen ante ma sir. Ante ning samjin ko. Ante ladak osomar atum lo kacharli avarsai do-ik ma ave? Oh, lo kacharli avarsai abang ke non ko do. Kopulo school amen ke ladak? Kopilo school amen? Hutuli Dang Ingti LP school pu ajat lo. Oh, Hutuli Dang Ingti arong LP school. Oh. Sir pen netum do-ik bom bo? Oh, do-ik. Oh, network pen ne sitame thangta ave dei. Sir abang ke avepin lang. Avelang. Sir abang inutvet. Inutvet iklang. Inutvet iklang. Kurong tara pen iklang. Rong tara pen sir men sir tho. Oh, ladak school lo kethan he dei. Oh, lo kethan. Ladak do-ik ma? Do-ik. Do-ik bom. Do-ik bom. Dang bomlo, up down le. Rong tara pen ik. Oh. Rong tara pen head sir. Oh, head sir abang. Sila. Hodai ta regular lo ke abang ke. Head sir abang ke. Inutvet lang ko. Sitame ako laso logot ta nanghelang mati dei. Asar abang nanghelang mati so logot ta. Kethan thuji aphan. Lasi mane dak ta prapjin pen mane sir atum sitame prapjin pen nangpaliji aphan laso abang ta chiningri dunlo. Nanglitum along nangchiningri dunlo labang ta. Inutvet ke chokche mati sir pusitame non head sir abang ke dobomlo. Alangli sitame akam angdeng alangli ta vangbomlo, dobomlo, thanbomlo he. Sitame non ako ke lapu hina alangli Hanse sangho abang si than-un bomlo, cherap-un bomlo. Sir alogot ke. Tangte nanglitum dak lo than-ik bom student abang ko-an do-iklo? Student non mar ke dak ke 35 lo. Mane chumang di la sir ke inutvet mati headmaster abang ke. Ke headmaster abang ke BLO lahai training ta dokok ba office kehang lahai ta dokok ko pong ke student atum ta lahai class do do ta class avedet asonsi dokok ko lang ke parents guardian atum sitame belek school ke dokok le kopisi avedetlo pusi asonsi doubt rong rong lang ke majok guardian no ipathek ansi school puno ketoidun mati dei ke sir abang sitame upai ave ong ong po dam nangkok itum ke guardian atum abang chinine po lason lason sir abang ke meeting do lason do pu chinine po ke sir than sing ke akol abang si de de le anta abang sir ta ipathek ansi school puno ketoidun mati dei ke sir abang sitame upai ave ong ong po dam nangkok itum ke guardian atum abang chinine po lason lason sir abang ke meeting do lason do pu chinine po ke sir than sing ke akol abang si de de le anta abang sir ta hinone le alangli anutvet ajoine along ke abatai batai lason news ba media abang sitame thandun o. Ke sir nangji dak abang sir nangji Karbi Anglong abang. Athe dak ke Nagaon district a border mati tu. Alangtum sitame nangchelangte kaya alangtum dak Hutuli arong pen sitame chiningridun abang ke. Kenangsot lo ke abang. Ladak MLA ke bang ber ha, aningkan abang ta bang. Bang ni pu bang lian ta, so ta bang pu gone so ba dhut sitame sir Ritesh Enghi sitame nang dak nangchetongdun ha. Di alangli ta thankang e, thankang e, nangpale po ajat po pu, aningkan abang ta asonsi nangchak ber lo. Ke non anta theklongle pin asonsi ke neli sitame non ke charlidun bomlang abang ke sir head sir abang nangkehang lo. Ke ladak school ke bon inghap chek pote mo ke. So school ke reopen un-edet pu. Ke Karbi Anglong district lake la le ave pote itum la. Kodak ke polling ta polling station dak abang ke Karbi Anglong pen ke. Ke non chingham thip pote mo reopen han ke avelo itum Karbi Anglong pen ke ajat sitame pulan. Ke la sing ta cherapdunlo adorma avedet pusitame sir kanghon pensi nangpilo ne han abang ke neta alang nangpi anta ning samlo help an ta thangthang he. Lapen dak sub center ta do, sub center ta non anta open thekthe pen ekdom dak ta non ke heno lap asonsi theklonglo. Ko-an aningkan pen non anta dak non anta avedetlo, joike kedetlo ason. So padet padet sitame asa-o kesung do chenang naklo, Nagaon ba Kothasuli an ansi chepon nangkok tilo. Nen emergency pote dak sitame sub center do pote itum sitame joike kedo mati joi kang aphan. Ta ladak lason arsai abang longledetlo. Anke non do ta do anke dak school hem along amatsi lata han sitame adim abang ke pekdetlo. Ta dak ta asa-o ke kini rem ason me-o-edet asonsi chetheklong athe class ta school ta do anke daksi biji injection lahai kipi hala syringe lahai tula sula pota do-o titiklo anke dak adim ta hala office room amatsi bikoklo, lahai box dawai mukha anta. Lasi asa-o la sub center ahin pen nanglang pen lapen mo pen la Jal Jeevan pusitame dak ta chu pahut hoihoilo, ke non abang pavedet. Komatlo ante labangso Jal Jeevan keklem ke? So Jal Jeevan abang ke ne abang ke non an abang ke labang ke chinidunde hai, komane ladak engineer nangketang abang ke anta chu hut hoihoilo abang non ke avedet. Non abang stop thuche? Non abang stop thuche. Klem ponpe di laso di? Klem ponpedet, hut hoihoi ma avedetlo. Ke tu hala Dengong hala CM interaction along ta chethandun he. Je netum arong ke lason lason ke lapen dak 2000 ko-an aningkan dak kai CM interaction meta dak dolo laso arong mata. Ta la do puvoiphit pusitame ano anta ali ta ave, ba Jal Jeevan ta ave lapen Karbi Anglong pen ke itum ke ajat ta longledet asonsi chetheklonglang, non ko ke hemso puno ba ajat puno avarsai longle asonsi chetheklonglang itum ke. Lasi choningrilo Karbi Anglong kethe keding rat do-an aphan sitame ba CM, MLA do-an sitame dak ke border ta border po, dak arong aphan ta nangchelangte pusi netum ahin pen ta choningri dun asar. Kadokave kethe keding do-an aphan sitame, EM, CM do-an aphan sitame. Lapen ladak non ladak leading sign news kevang aphan sitame chorolo, kurvang cholo, ladak netum arong kesung keduk keboi alam nangkarju pen nangpaklang pi thekji apot ke suri suri kardom pajirlo, kardom.